dundur góða fréttir. Við erum að fara að hita upp fyrir Justin Bieber á tónleikaferðalagi hans 2016. Jók, ég var að ljúga ykkur. Finnst ykkur óréttlátt að ég sé að ljúga ykkur? Veitir hvað mér finnst óréttlátt? Á hverjum degi eru 41.000 stúlkur þvingaðar í hjónaband. Við verðum að breyta þessu. Ef þú vilt taka þátt í baráttunni, þá getur gerst heimsfaraldri UNICEF strax í dag.